Opos na nukoy ang poila mas mamune graka bayab song. Asamo sungsai mano BJP kuplaim kha gai miani salo aro bini sopat grohon borok khlaio Hemanto Biswa Sharma je kuplaim mano tiyoi Prime Minister bo Batai rika phaika kaham kok aro sopat grohon namani jaga kubang ma opposition party rokno borok invite khlaika te abahai khlaino Tripura ni bo Chief Minister thangka chini Bubagra thangka Bubagra na bo invite dikha inge tini sei Tripura ni petua setua borok tongnai rok koekjona borok rok tini sei Robindra Diang hai borok tei Podoluchon hai borok rok o Bubagra aro thangmani no borok amsuk mokol riok jakha haiji bokhorogo to kuno koroi borok ni bokhorogo to kuno koroi Facebook o post sinani chengoi rika tamo chengoi rika obo sabo BJP no ka hamjagya support grohon nama jaga tahani thang mane nung sawai daman bo bahai ke thang bo ungkha invite manai thango bone invitation card horoi thango Bubagra tini Bubagra angkha BJP ni against fight khainai borok Tripura o do nor kaham gam moito narok di Tripura ni BJP bai phatan ni BJP phelai do tini Tripura o ke Bubagra BJP ni against tani against Bubagra Tripura sani mantai sanoi tongo phiaba Delhi ni BJP rina ni gosio Tripura ni BJP abono kaso bo BJP kaso chini borok ni bisingo na koekjona neta kaso obo barbar Bubagra saka hingkai tini sei Bubagra no invite diyakha Hemanto Biswa Sharma ni tamung khaungba Bubagra to BJP ni borok paya bo Tripura o BJP ni against fight khainai si nge chung je support grohon namani jagao chung samai tangmani jagao bono invite diyakha tamung khaba ini Hemanto Biswa Sharma amo wansugoi mangkamu tini tani invite mari karon Bubagra ni bebahar Bubagra ni jeta behavior obo norong ni haiya raja mane raja gyani mane gyani bojode obo norok to buji manglak norok to sawai manglak piaba o Hemanto Biswa Sharma ji sung borok sawai mano o Modi ji sung borok sawai mano je o Bubagra je o Maharaja amo botuija type ni bomb bo type ni bomb obo borok kaham sawai mano o bomb no jetemete phatiri maya o bomb je pur phatika mane joto khotom obo borok kaham sawai mano norok ni bokhorgo omo asuk kori borok khai rajniti ni jagao tonio personal friendship abono alada saito tonio tini nung ani against fight khlai tongmani jagolo phano invite mario mane norok to chikon party hino mothano chikon party norok khai ruling goron tongbolasa kotor party khlai tongbosa norok khathamo invite mai asa sei chikon party ni Bubagra no invite rohor kha mane norok ni bokhorogo abo kore borok ni bokhorogo abo tong bujikha aro tom chaya tongba invite man kha invite no respect khlaika borom khlaika thangka আর কোন চাইয়া করে কারণ সবাই মানো Bubagra bo khoroksa BJP ba alliance boro Delhi bongoi phaimani abo Tripura ong ya haisa alliance Delhi ni kok ba alliance uka tauni bagoi Tripura sa accord implement khainani phiaba amo khaiya tagbo amo baksa borok Bubagra no sao
biko ekot are nungkok rika khoroksa home minister khoroksa prime minister ongoi nungkok roi tao nungriya abo ba sungoi de borok no se tan Bubagra sungma Bubagra ba abono te chai togoi tongo kok sawoi tongo Bubagra respect riwoi no amsu jorang naisingoi tongo nung ani tiprasani solution nung risi dia ngke ai ang bagi siringai tongnai ba ni re ngai ang fight kai যাই হোক অব nge tini se invitation Bubagra manmani abono tuyoi se faltu borok tene kok salagani Facebook post failai kanoi salai dongle ang lasi lachu borong botla haiji borong ni botla lasi lachu kono sia borok haise kono sia nge norka tamu invite maya ani ko kabuse Bubagra no borom riwo invite khlayo haise respect riwo haise norok to o respect rinani norok ni thani kuroi pia borong ni thani tong tini abo hai keno bo Facebook o tam hinoi post khlai bayab song Robindro bo Facebook o post mai BJP bole bhalo na eta কেডারে মোটা নেতার কেন আসামে বিজেপির মন্ত্রী শপথ গ্রহণে গেল বুঝছনি মোটা নিচে কর্মীরা লাফালাফি করস যে বাহ কিয়া সিন হে নাই বস আর কমেন্ট বা সুকা হামিয়া কমেন্ট খাইজা খাবো বিনি লাজিমা নিচে করে সাকো কি জাপানো নিশি দেবর্মা বতা মেনে সুকে নাই দে হোয়াটস wrong here angkuno nukjagya aro nangnungyani Robindro riyang nung omo haikai post khaya hinkai nung mai masayada batpar mukhangse sitramani buri lupcha hai thike hinjakabo tebo hinjaka kubangma ekdom aro saka জ্যোতিষ জমাতিয়া বসাকা উনি হলেন মহানেতা আর আপনি হলেন নেতার বাপ কিন্তু আপনাকে নেতা মনে করে না কেউ আরো সাকা মানিক্য ত্রিপুরী বসাকা আরে এটা কেমন কথা রবীন্দ্র বাবু শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে সকল বিরোধীদের আমন্ত্রণ করা হয় তা তুমি জানো না আমার বরক সাওয়াই মাইয়া আর সাকা যুগল ত্রিপুরা বসাকা ভালো লোক সব জায়গাতে ইনভাইট পাই আপনারা মতানা বাইরের লোকে সবে ভালো শুধু ত্রিপুরা বিজেপি রায় ভালো না জি কে বরক বসাকা তিনি কি নিমন্ত্রণ পেয়ে গেছেন নাকি নিমন্ত্রণ ছাড়া গেছেন সেটা আগে যাচাই করে দেখুন যদি নিমন্ত্রণ পেয়ে যায় তাহলে অসুবিধা কি আছে আরো সাকা বিষ্ণু দেববর্মা বসাকা রাজ্যের বিজেপি আর অন্য রাজ্যের বিজেপি এক না अब চুনজতন সবাই মানো আর কুবাংমা কমেন্ট দং আসু পড়না থাংলিয়া তিনি সে বড় রনে কক সাকা গে আব যে খানারা রক্সি লাচিনা চুংবাই থাংবা লাচি মা হেঙ্গই থাংবা হাইজি আমসুক সিয়া বড় রক দুধ চাই তংনাই চারে কক সামানে হাই কোন লাংফাং নুখা ফটকা ফেসবুক পোস্ট খাইকা নুখা খালি নেগেটিভ থট mang borong thani positive kurui joto negative thought kai abono abahai borok just negative thing tuye simisi borok tongo borok thani sorongjaknai mungsa kurui haji borok dunia ni halchal system asu sawai maya borok o parao simisi neta hinai buino porichoi roi tongo parani borok keba tong kosong tongnai rok je samani chungkha gorib rok যে সামানে আবু কবি নংখানা মানো বিনি থ্রুতে আবাই হেনে খাতঙ্গই আসানাই রক চুং ত্রিপ্রাসা গরিব রক গাইকে বরক কে ও ত্রিপ্রাসা গরিব রক নতেসা থকগো ভাইকে লুটি চানানি ভাইকলাই ত্রিপ্রাসানি বিসিঙ্গো ফাইট খ্লাইরিনানি আবো থত সিমসি বরং থাই কুস্তায়া
dunia tam hai choli tong buskango 2028 tong 2028 o BJP bo position no thang klaino abo borok wada wansuk saimi tini mohagyani borok politician no expert borok khai borok nuhur jak hai borok sawai mano 2028 o je bidan sabha angnan thangoi tongo aro BJP no obostha tamungai abo o expert borok hingke borok nuhur jak hai nung tau khali mothano hamya sao Bubagra no hamya sao se Bubagra ne through no norok tau bachi tongo he wansuk de yakhan 2023 je election mane o jorao no norok botok laibe kham norok tau wansuk 2023 o norok ni phan bai no norok tesa sarkar gothon khlai ke hinda wansuk lai tong tholai tong tabukbo pya bao gyani borok rokha aprun soi man ka haise Bubagra bhaike phati bo je jorao phati ka hinke bumsuk tam tam uri no tam tam brasung no abo bor kam ga soi man noroni bokor ga sutong lagabo phaidi jai hok angte bisi kok salia sodagor koloi bini kok chung kisa sawano bo kaisa post mane norok nai na dehi aro bo sawtam hinoi after emotional drama now churi churi chupke chupke sararara sararara bobono tui bosaka sai damano bo Bubagra je Assam thangmani মন্ত্রী গঠন শপথ গ্রহণ খাইমা জায়গা থাকমানি তিনি সেই সদাগর কলয় ন আগি সদাগর বিন মুং সদাগর কলয় নি সিনে না কেবো তো দাতং Bubagra ne logi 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 sui hai mang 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 Bubagra bono rangsak ni ciara achugrika MDC hine sini jakha bono kebo sita sini aboni sikang kebo sini Bubagra ni bufam no chawai Bubagra ni mumbai sakno mane borok bai sini jagoi tawke se Bubagra no sibo jete mete ulta pulta post khai kone sawai to tini bini mung je sodagor koloi hini sinimani obo only Bubagra ni hamari Bubagra ni hamjakmani tini abohai borok batfar abohai borok lubi se borok si tabu Bubagra no benga lai tentai lai tong Facebook o phai YouTube o phai bo wanchugo 28 bo seat manai nonaba rap use khlai tong tabu borok rap use mai chabai ke hunani bagai buku huai tam klai tissue paper no dustbin no khitaro nungbo same position thangna ne ngoi tong haise phai tong ta 26 27 te 2 বছর te 2.5 বছর ni bisingo phai tong o kacharon phainai haise boro thangnai no Bubagra no dhokari nai Bubagra ne egenso kok sanai o Tripura rajyo o norok jotono nugoi mano turuk jotono komoro haise jotono komor nai haise joto komor bai nai nungbo komor nai te bisi din dongla je Bubagra ne bufam chawoi nungda tui tabu ha ang sanan musong liya so kok tini ang Borokno tui tom kok sanani abo norokno sachedi comment box o haise norokno sachedi sodagor koloi potoluchon o Robindro Riyang aborokno tui noroksi thaskai borokno kok firogoi mano haise ang te kono sana thangliya comment box o norok comment khai Borokno tui norok tam sana namuso yang te bisi kok sana thangliya babsong malai ne rok by next video haino hai chung kok salai
channel ka talangoi tong kang ke subscribe ni bisingtui narok ano chubai mano. Hambai.